Дзӕуджыхъӕуы байгом Любовь Пушкарева Портновайы сӕрмагонд равдыст. Баст у нывгӕнӕджы 80 азы юбилейимӕ. Кадджын мадзалмӕ саккаг кодтой республикӕйы культурӕйы министрад, нывгӕнджыты цӕдис ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары минӕвӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай культурӕ ӕмӕ аивады архайджытӕ. Любовь Пушкарева Портнова нывкӕнынады куыст бирӕ азты дӕргъы кӕны. Йӕ куыстытӕ сты сӕрмагонд коллекциты, уыимӕ Уӕрӕсейы, Германи, Франци, Польшӕ ӕмӕ Латвийы аивадон галерейты. Она довольно маститый, известный, очень популярный художник. Нет ни одной выставки у нас в республике, которая бы не проходила без ее участия. Ее работы представлены на многих выставках, и международных, и региональных, и всероссийских. Хотелось показать вот то, над чем я проработала всю свою жизнь. Радоваться, стараться, учиться никогда не поздно. Учиться и работать. Чем больше ты работаешь, тем больше познаешь, и лучше работы становятся.